Dwi'n gyfarwydd efo Pys gwyrdd, dwi'n gyfarwydd ar band Pys melyn, ond be di Pys Pêr dwi'n clywed pawb yn gofyn? Wel, mae yna un dîm yn un, dyn pwysig iawn, sy'n gwybod yn union be di Pys Pêr, Alan Evans. Neis yn gwarad, iawn â chi. Da, iawn. Mae Pys Pêr yn bwysig iawn yn y mywyd i, a di bod ers dwi'n blentyn ydy gwir. Ar un y choes, ie. Ac da ni'n dathlu lenni 125 o flynyddoedd o Gymdeithas Pys Pêr Prydain. Gymaint â hynny. Ydy, da ni'n dros y 100 dydan. Ysgob chwarae teg, ac yn mynd o nerth i nerth. Ie. Da chi'n gymdeithas brysur iawn, mae yna lwyth o bethau'n gyrru ymlaen. Felly, does, esboniwch chydig o hanes beth sydd gynnon ni yma, achos dwi'n gwybod dim am Pys Pêr, Alan. O, da chi'n gwybod am ffarmio? Dwi'n gwybod chydig am ffarmio, ynddo? Ie. Mae gennym ni wahanol fatha o Pys Pêr yma. Be da ni'n drio wneud efo yma, di dangos i'r cyhoedd wahanol fatha o Pys Pêr. So mae gennym ni fatha rei mwy diweddar, mae fatha y Spencer mix, mae gennym ni rei perennial sy'n hawdd i tyfu yn yr adra. Mae gennym ni rei hen ffasiwn sydd arogl dan yn nhw, a wedyn mae gennym ni un newydd yn y top sydd wedi ennill yn Chelsea, Amy Dowden, gath i gyntaf yn y Sioe fanno. A wedyn da ni'n dangos sut mae Pys Pêr yn tyfu yn y cefn efo rei mwy perennial yn fanna. A wedyn mae gennym ni dipyn bach o hanes y gymdeithas hefyd i'r cyhoedd gael cyfle i dysgu dipyn bach mwy am y Pys Pêr. Ie. Ond mae'n arogl hyfryd yn nhw'n does? O, maen nhw werth chweil, Dwi'n hawdd i'w tyfu te? Mae'n lenni wedi bod dipyn bach o her, achos mae wedi bod yn sych, ac wrth gwrs mae'r tywydd, da ni'n cael lot o law, ond wedi dweud hynna i gyd, da ni wedi medru llwyfannu dipyn i arddangos yn y sioe yma. So mae hynna wedi bod dipyn air, ond rhan amla mewn blwyddyn dda, fysa yna lot mwy o bobl yn cystadlu ac fysa'r bench yn llawn fel tai. Ie. A oeddech chi'n sôn yn gynharach bod gennych chi ardd go arbennig. Ydych chi wedi bod yn agor i'r cyhoedd i godi pres i'r Sir Nawdd fyd? Do, a da ni wedi bod yn gwneud dros y blynyddoedd i gymdeithasau sydd isio angen pres, fatha mudiadau gwirfoddol ac yn y blaen. A wedyn, da ni'n gwneud hynna dros 12 mlynedd rwan. A wnaethon ni godi, 120 o bobl yn dod i'r ar yn mis Mehefin, a wnaethon ni godi dros 1000 o bunna teg at y sioe. O'ch chi'n mofyn i bobl sefyll ar y blodau 120 yn yr ardd, so ni wedi dechrau? Dach pan maen nhw'n dŵad am y panad o de ag acen wrth gwrs. Os y baned hefyd? Oes tad, bob tro. A da chi wedi bod yn cystadlu, a mae gennych chi waith brolio chi'n wan, achos da chi wedi cael gwobr arbennig iawn lenyn, do? Do, mi ges i Gymdeithas Pys Pêr medal am y 6 cawl gorau o Pys Pêr yn fama, lle. Ac mae'n fraint ennill honna, dwi wrth y modd ennill honna. Mae'n golygu lot i mi fel Cymro i ennill honna. Dwi'n siŵr bod i dipyn o'n anrhydedd, a mae yna roset yn fan hyn. Oes, mae roset yna am yr cymysg yma, mae 3 cawl wahanol yn dathlu 125 o flynyddoedd o Gymdeithas Pys Pêr Prydain. So chi sydd wneud y 3 yma hefyd? Ia. Wanwyl, mae'n o werth i gweld gynnech chi'n dydyn nhw? Wel, diolch yn fawr iawn chi am ddeud hynny. Diolch yn fawr iawn. A dyle bod chi'n gwisgo hwnnw, achos maen nhw'n bethau prin iawn a maen nhw'n bethau gwerthfawr iawn. Ynddi, sa mo'n 5 yn y wlad fel dwi'n dall. So, dwi wedi cael un, a mae hynna yn ffantastig. Ac un Alan Evans. Ia. Diolch am y sgwrs. Diolch i chi. Diolch am gyfachiadau. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch yn fawr iawn chi.